Bonjour les élèves et bonjour tout le monde. C'est la quatrième vidéo de la leçon sur functions pour le syllabus 9709. Et dans sa leçon-là, comme promis, mo pou rezoud kelke kestion de Cambridge, me mo ti dir ki mo pou rezoud les questions de function des 5 dernières années. E la, mo pe realize ki li pa posib ki mo fer sa dan enn laps de tan de 50 minit a 1 er. Tou sinpleman parski dan mo lepok, oubien kelke zane de sela, ok, e nou pran par exanp 2015, nou ti ena selman de papie par lane, e mintnan nou ena trwa papie par lane, e sak lane ena trwa papie, e parfwa dan enn papie ena de kestion lor enn sapit, par exanp, function dan papie 2022, oktob 2022, ena de kestion sur function, me lerla bann kestion la vinn boukou, e li pa fasil pou mo fer tou sa bann kestion la, des 5 dernières années. E lerla, mo pou fer selman sa sis papie la, 2022 a 2021. E normalman, bann papie la, zot resanble apartir 2020. Kouma dir, syllabus la inn sanze apartir 2020. Ok? E sa ve dir, mwa, mo pou fer selman pou sa sis papie la. E la osi, si mo rant dan sa sit la, papacambridge.com, e mo trouve ke, kan mo klik lor la, pou sak lane, pou sak period, par exanp, novam 2022, mo ena papie 1, mo ena enn tip de papie, apre mo ena so variant nimero 1. Ok, e variant la, mo pa'nn rant mem ladan. Ok, se tou sinpleman enn papie diferan, me mem nivo ki papie 1. E mwa, mo fer sa bann papie la, mwa. Papie 1, papie, e seki an ver la. Ok. E sa ve dir, mo pou fer pou sa sis papie la. A la fin de sak sapit, mo pou rod bann kestion, mo pou al tri bann kestion e mo pou rezoud sa bann kestion la. Kwaki dan sa leson la, mo'nn fer pou 2020, oktob, novam osi, e mo'nn fer pou enn specimen paper osi. Ok. Me par laswit, mo pou fer selman pou sa sis papie la. Bon, mintnan, mo al ver laleson. E Function Lesson 4, video 7 de sa playlist la, Worked Exam Solution on Functions, Cambridge International Examination 2020 à 2022. E kestion nimero 8B, bon, kestion parti A la, sirman li pa enn kestion ki konsern function, lakoz sa mo pa'nn met li ladan. The function f is defined by f of x is equal to 2 minus 3 over 4x minus p for x greater than p over 4, where p is a constant. Express f inverse of x in the form of p over a minus b over cx minus d, where a, b, c and d are integers. E la, premie zafer, mo'nn dir zot, e seki bizin fer, nou bizin servi, nou ranplas sa par y. E lerla, mo fer, mo manipil the equation pou mo fer x the subject of formula. E lerla, mo interchange x and y. Mo interchange x and y, e lerla, mo pou fini gagn the function f inverse of x. Ok. E la, mo'nn ranplas sa par y, lerla mo dir y minus 2. Mo'nn avoy sa tou la isi, is equal to minus 3 over 4x minus p. E y minus 2, mo'nn pran sa 4x minus p la, mo'nn avoy isi. E mo'nn gagn sa expresion la, e lerla mo'nn expand. 4xy minus py minus 8x plus 2p, mo gagn sa, is equal to minus 3. E lerla, mo'nn group the term in x, e mo'nn avoy leres term on the right hand side. E mo'nn rod enn common factor isi. Mo trouve the common factor is 4x. 4x into y minus 2. E isi osi, mo'nn trouve ke si mo retir, mo pran p as a common factor, lot factor la vinn y minus 2 minus 3. E la, mo'nn divide by 4 times y minus 2, the whole expression. Ok? E lerla, mo'nn gagn x isi. Isi, mo'nn gagn p over 4. Isi, mo gagn minus 3 over 4 into y minus 2. La, mo interchange x and y. Mo fer sa vinn y, sa vinn x. Mo gagn y is equal to p over 4 minus 3 over 4x minus 8. E lerla, mo dir ke sa is equal to f inverse of x. E f inverse of x is equal to p over 4 minus 3 over 4x minus 8. E la, mo kapav dir ke a est égal à 4, b est égal à 3, et cetera. Mo pa neseser, lexaminater oubien le korekter, li pe atann ki nou donn sa repons la, li pou fini konpran ke where is A, where is B, where is C, where is D. Ok? E selman, parfwa, kan nou fer f inverse of x, nou gagn plizier expresion. Par exanp, nou kapav gagn plus, minus, et cetera. E lerla, nou bizin al verifie si sa bann kondision, par exanp, the domain or range or any other condition, li satisfy. Me dan sa ka la, pena okenn problem, ok? E mo ena zis pou ekrir sa. Now, hence, state the value of p for which f inverse of x is equivalent to fx. E mo equate sa, p over 4 minus 3 over 4x minus 8 is equal to 2 minus 3 over 4x minus p. Ok? E la, mo ena enn constant term, mo ena enn expression in x. Ok? E si mo equate the constant term, p over 4 is equal to 2, mo pou fini gagn p. Oubien si mo equate, mo rod in the term in x, bon, anfet, enn reciprocal of x sa. E mo pou fini kone ki p is equal to 8, ladan osi p is equal to 8, sa vedir mo repons li bon. Bon, dan mem papie, nou ena enn deziem kestion. Sa, sete kestion nimero 8 e kestion nimero 9, li konsern functions. Function f and g are both defined for x element of R are given by f of x is equal to x square minus 4x plus 9, g of x is equal to 2x square plus 4x plus 12. La, li dir nou express f of x in the form of x minus a to the square plus b. E la, souvan nou pou gagn sa kestion la, sa tip kestion la, sa vedir, li pou fer nou complete the square. Sa vedir, nou bizin konn the theory on quadratic equations, e especially completing the square. E kouma nou complete the square? Mo ekrir f of x est égal à sa, sa expresion la. E la, mo take this term, mo fer sa vinn enn perfect square. Pou mo fer sa vinn enn perfect square, mo pran sa, mo diviz par 2, mo gagn 2. E lerla, mo square li, 2 to the square vinn 4, mo azout 4, mo retir 4. Mo azout 0 to the expression, li remain the same expression. E lerla, sa se enn perfect square. Mo gagn x minus 2 to the square. E sa, mo sum li, mo gagn plus 5. E la, mo fini fer sa. Mo pa bizin dir a est égal à 2, b est égal à 5, et cetera. Lexaminater, le korekter pou konpran. Express g of x in the form of sa, 2 an square bracket, apre x plus c to the square plus d. E la, si mo pran sa ekwasion la, mo tir 2 andeor, mo pou gagn x square plus 2x plus 6. E li dir mwa fer sa vinn enn complete the square la osi. Complete the square. E mem zafer, mo pran 2, mo diviz par 2, mo gagn 1. 1 to the square vinn 1, savedir mo azout 1, mo minus 1. E sa, se enn perfect square. E what perfect square? X plus 1 to the square, e mo rezoud sa, mo azout sa, mo gagn 5. E la, mo gagn sa expression la, mo fini gagn 2 pwin. E aster, li dir mwa, express g of x in the form of k f of x plus h, where k and h are integers. Bien, express sa in terms of f of x. Bon, la, nou bizin konpran. Sa, se f of x. X minus 2 to the square plus 5. Isi, se g of x, e dan sa expresion la, mo ena x plus 1 to the square plus 5. Mo pena minus 2. Kouma mo fer minus 2 vinn 1? Mo ena pou azout 3. Savedir, mo kapav dir ke f of x is equal to x minus 2 to the square plus 5. E f of x plus 3, se x plus 3 minus 2 to the square plus 5, li vinn x plus 1 to the square plus 5. E lerla, g of x, se 2 times f of x plus 3. e mo'nn fini gagn sa enn pwin la. La, dir mwa, describe fully the two transformations that have been combined to transform the graph of y is equal to fx to the graph of y is equal to gx. Savedir, li pe dir mwa, kouma sa graf la inn vinn sa graf la. Par ki transformation of curve, e deza, mo'nn fer enn premie transformation la. Sa transformation la, se enn horizontal translation e parallel to the x-axis, 3 units to the left. E sa transformation la, se enn vertical stretch parallel to the y-axis, scale factor 2. E samem ki mo'nn ekrir la, f of x is mapped onto f of x plus 3, se horizontal translation to the left, parallel to the x-axis, e mo kapav dir translation by the vector minus 3, 0. To the left, se minus 3, to the right, se plus 3. Lerla, mo'nn pran sa, mo'nn transform li, mo'nn multiply by constant 2 la, sa se kwa? Stretch factor 2 parallel to the y-axis. And the combination of the above two transformation will transform y is equal to fx to y is equal to gx. E se sa fason la mo'nn prezant mo answer mwa. Ok. Aster nou al lor June 2022. Exercise 6. The function f is defined as follows. F of x is equal to x square minus 4 divided by x square plus 4 for x greater than 2. Find an expression for f inverse of x. Mem zafer, nou ranplas sa par y. Lerla nou make x the subject of formula. Bon, nou ti kapav fer enn lot fason. Mwa, mo kontan travay dan sa fason la. Ok? Ou ti kapav avoy sa isi, lerla ou groupe, lerla ou trouv x the subject of formula. Sa osi kapav. Mwa, mo prefer fer koumsa. Ok? Y is equal to x square minus 4 over x square plus 4. E mo kontan sa bann zafer azout 0, et cetera la. Oubien, parfwa mo miltipliye par n, e la, n la, mo fer li vinn enn factor ou enn factor, et cetera. Enn, ok. E la, mo'nn azout 0. E sa 0 la, mo pou dir li egal a 4 minus 4. Ok? E la, mo kapav dir sa est égal à 1. Savedir y is equal to 1 minus, mo azout sa de la, minus 8, over x square plus 4. E lerla, y minus 1 est égal à minus 8 over x square plus 4. E lerla, mo'nn pran x square plus 4 la, parski mo bizin trouv x the subject of formula, e mo'nn pran y minus 1, mo'nn avoy isi. X square plus 4 is equal to minus 8 over y minus 1. E x square is equal to, mo'nn pran 4 la, mo'nn avoy isi, minus 4. Bon, mo'nn fer sa vinn 1 minus y, multiply by minus 1, e la osi, mo multiply by minus 1 for the fraction to remain the same. Savedir minus 4 plus 8 over 1 minus y. E la, mo'nn pran sa, mo'nn avoy lao isi. 1 minus y, lao, mo gagn minus 4 times 1 vinn minus 4, minus 4 times minus y, mo gagn plus 4y. E fode pa nou fer erer, hein. Sa bann sign la, kouma nou fer erer, tou vinn erone. E la, lontan, mo pa ti ena sa problem la, kan mo ti zenn. Me aster, mo ena problem la, e ou vizion bizin tre bien. E mo pou dir bann zelev ki fer matematik, A level, bon, premie kiksoz, e al check zot lizie, e si zot lizie pa bon, e bizin met enn ver, ok? Se bann oftalmolog oubien bann optisien ki pou dir zot sa, ok? Parski li fasil, si ou vizion pa bon, ou pran enn plus pou enn negativ, enn negativ pou enn plus, et cetera. Minus 4 plus 4y plus 8 divided by 1 minus y. E lerla, sa vinn 4, 8 plus minus 4 vinn 4, plus 4y divided by 1 minus y. E x is equal to square root de 4 plus 4y over 1 minus y. F inverse de x, savedir mo ranplas sa par y e mo ranplas sa par x. F inverse de x est égal à root de 4 plus 4x over 1 minus x. E la, mo ti bizin ena plus or minus. Kifer mo pena plus or minus? Tou sinpleman, ok. Bon. Isi, mo ti bizin met plus or minus. Me Me isi, mo bizin eliminn the minus, negative sign is eliminated as the domain of f is positive. Bizin konpran ke the domain of f is the range of f inverse. Savedir, si mo anvi konn the range of f inverse, it is the domain of f. E the domain of f, se greater than 2, it is positive. Mo pa kapav gagn minus, mo bizin elimine the negative sign. Si mo pa elimine the negative sign, mo perdi pwin, hein. Marking scheme dir nou, nou pou perdi enn pwin, mo pa kone konbien pwin, me petet enn pwin nou pou perdi. Show that 1 minus 8 over x square plus 4 can be expressed as x square minus 4 over x square plus 4. Bon, fason, mo'nn trouv sa kestion la apre. Mo'nn trouv sa kestion la apre. Ah, e mwa, mo'nn fini show here. Parski si nou pran depi isi, 1 minus 8 over x square plus 4, mo reverse, mo pou gagn x square minus 4 over x square plus 4. Akoz sa, mo'nn met enn mansion already shown in part A. De tout fason, mo'nn refer li la, 1 minus 8 over x square plus 4. E mo avoy sa parti la, lao, mo fer tou vinn on a common denominator. E savedir x square times 1 plus 4 times 1 minus 8, mo gagn x square minus 4 over x square plus 4. And we state the range of f. Ok. Savedir, nou pe dir ke fx, se sa, for x greater than 2, e egal sa, fx is also egal sa, ok, for x greater than 2, e when x is equal to 2, when x is equal to 2, nou pran minimum, e mo trouve ki li pou vinn 1 minus 8 over 2 to the square plus 4, 1 minus 8 over 8, 1 minus 1 means 0. Savedir, the minimum value of x, se 0. Se 0, savedir f of x greater than 0, dan sa ka la, parski x greater than 2. Epi, kan x, minimum value, mo pa kone, nou get enn kou la minimum value, maximum value, mo pa kone. Savedir, kan x greater than 2 is equal to 2, mo pou gagn 0. Me x greater than 2, savedir 1 minus 8 over a bigger number than 8. Savedir 1 minus a fraction. O komansman, li ti 1 minus 1, epi li vinn 1 minus a proper fraction. Savedir enn number divided by a bigger number. Savedir li pou vinn pli gran ke 0. Ok? Li pou vinn pli gran ke 0, me ziska kot li pou ete? Savedir, si mo pran 2 la, mo ranplas, par exanp, 1 retir 8 lor, e mo pran 10, par exanp. 8 lor 104, ok? X is equal to 10, e savedir, li pe apros 1. Savedir, o komansman, li ti 0, e lerla, li pe vinn 1 retir enn small number, li pe apros 1, e sa number la pou vinn smaller and smaller as x tends to becomes larger. Savedir, la, mo kapav dir as x increases to infinity, as x tends to infinity. E la, mo'nn servi the limit. E the limit notation bizin introdwir dan calculus. Me dan Add Maths, fini introdwir sa, the limit notation. E savedir limit as x tends to infinity, f of x. Se limit as x tends to infinity, sa function la, 1 minus 8 over x square plus 4, e sinpleman mo ranplas sa x square, x la par infinity, mo trouve ki 1 minus 8 over infinity to the square plus 4, 1 over 8 over minus 8 over infinity, 1 over infinity se 0, ok? Mo pou gagn 1. Savedir, f of x dan sa ka la, e li pou less than 1. Ok? At infinity, li pou vinn 1, me nou pa pou ariv infinity, savedir li pou less than 1, ok? Savedir mo kapav dir, mo combine sa, sa, Ek sa, mo pou dir f of x, li pli gran ki 0 e less than 1. E la, si zot trouve ke enn kestion koumsa, 4 pwin, e li fasil perdi pwin, li fasil perdi pwin, nou ti kapav nek dir sa, apre nou aret la mem. Nou pa pe rod sa maximum value la, nou trouv minimum value, nou dir li pli gran ki 0. Akoz sa, nou bizin tre vizilan, ok? E nou pa fer sa bann erer la, e nou rod tou bann posibilite ki existe. Ok? E la, sa se the range of f of x. Parski reflesi, li pa pou donn ou 4 pwin pou fer selman sa. Li tro banal. Ok? E nou bizin servi enn rezonnman osi. Ok? E Cambridge pa pou donn ou pwin kado, brit, brit. Bon, trwaziem parti, explain why the composite function ff cannot be formed. F of f cannot be formed. Savedir f of fx. Bon. Mwa ki mo'nn dir la, mo'nn dir, the range of f is not a subset of the domain of f. Ok. Savedir la, si nou pran x, nou pas li par f of x, e sannla, li pou vinn f, f of x. Ok. E la, mo trouve ke dan sa ka la, the domain is x greater than, imazine ki'nn dir mwa la, wi. Greater than 2. Pou mo fer f of x, fode the domain is greater than 2. E isi, the range is 0 less than 1. Puisque sa range la is not a subset of the domain, they are exclusive. Ok? Li pa trouv ladan. Ok? Me mo pa pou kapav fer sa transformation la. Li inposib pou mo fer sa transformation la, parski pou sa transformation la fer, fode ke sa, li enn subset of sa domain. Mo espere zot pe konpran mwa, e si zot pe konpran mwa, get mo bann video presedan. Ok? The range of f is not a subset of the domain of f. Ok? Mo'nn ekrir li la. E zot bizin ekrir li koumsa, e sinon zot pa pou gagn pwin. Savedir zot bizin konn exprim zot an angle osi, dan enn fason kler. E si zot pa pe kapav ekrir bann fraz konplex, e ekrir an point form, e lexaminater pou konpran zot lozik, e zot pou gagn zot full marks. Mintnan, February, March 2022. Kestion nimero. Li dir nou, express 2x square minus 8x plus 14 in the form of 2 multiplied by x minus a to the square plus b. E ankor enn fwa, completing the square, mo tir 2 andeor, mo pou gagn 2 into x square minus 4x plus 2, e mo rod enn perfect square for this. For this. E mo pran sa, mo diviz par 2, mo gagn 2. Mo pran 2 to the square, 4, mo azout 4, mo retir 4, e sa se enn perfect square. E li pou x minus 2 to the square, e sa vinn plus 3, e sa 2 la res la, mo fini gagn 2 pwin. E nou dir mwa, the functions f and g are defined by f of x is equal to x square for x element of the set of real numbers. G of x is equal to 2x square minus 8x plus 14 for x element of R. E la, li pe dir mwa, describe fully a sequence of transformations that maps the graph of y is equal to fx, sa, onto the graph of y is equal to gx, making clear the order in which the transformations are applied. Bon, deza la, mo premie zafer, mo pran x square, mo fer li vinn x minus 2 to the square. Mo rod sa transformation of the inside bracket la first. Ok? E sa se enn translation by the vector 2, 0. Ok? Se enn translation to the right, parallel to the x-axis. E lerla mo pran x minus 2 to the square, mo azout 3 ar li. E sa se enn translation upwards, parallel, oubien in the positive y direction. Savedir, translation by the vector zero. Savedir, x pa sanze, me the y value, all the y value, nou bizin azout trwa ar li. Ala, x minus 2 to the square plus 3. Sa, nou map li onto 2 times x minus 2 to the square plus 3, se enn vertical stretch, stretch parallel to the y-axis with a scale factor 2. E so, lerla mo dir x square is mapped onto 2x square minus 8x plus 14 is a translation by the vector 2, 3. Sa de la, li indepandan, hein, ok? Nou kapav fer li dan ninport ki lord. Savedir, mo dir, nou translate 2, 3 direkteman, ok? Followed by a stretch parallel to the y-axis with a scale factor of 2. E nou pou gagn nou kat pwin, full marks. E dan mem papie, papie 1, nimero 5, e mo ena enn deziem kestion sur function. Function f, g and h are defined as followed. F is defined such that all x maps onto x minus 4x to the power of half plus 1 for x greater or equal to 0. G is defined such that all x is mapped onto mx square plus n for x greater or equal to minus 2, where m and n are constant. H is defined such that all x is mapped onto x to the power of half minus 2 for x greater than 0, greater or equal to 0. E lerla, dir mwa, premie kestion, dir mwa, solve the equation f of x equal to 0, giving your solution in the form of x equal to a plus b root c, where a, b, c are integers. Bon. Sa, se enn kestion de kwadratik. Ok? E nou kapav dir ke f of x, se x minus 4 root x plus 1. F of x is a quadratic in root x. E mwa, mo dir, pou nou konpran pli bien, nou dir let root x is equal to alpha, zot kapav dir let root x is equal to another capital X, oubien y, oubien any variable. Mo apel li alpha, mwa. Savedir f of x is equal to alpha square minus 4 alpha plus 1. E mo gagn enn kwadratik. E lerla, mo servi the quadratic formula. Alpha square minus 4 alpha plus 1 est égal à 0. Parski dir mwa f of x est égal à 0. E mo servi, savedir minus sa valer la, li vinn 4, plus or minus root de sa valer la to the square, 16, minus de 4 times 1, coefficient of alpha square, times 1, the constant term, divided by 2. 2 times 1. Savedir, mo gagn, savedir minus b plus or minus root de b square minus 4ac divided by 2. E nou, mo ti bizin mansione, mo ti bizin mansione. Mo mansionn li la, using the quadratic formula. Ok, nou pa bizin ekrir li, nou just mansionn li. E si nou konn li bien, nou konn li direkteman, oubien lerla mo bizin fer enn analozi, ax square plus bx plus c est égal à 0, lerla x est égal à, et cetera, minus b plus or minus root de b square minus 4ac over 2a. Me si mo konn li direkteman la, savedir mo ena zis pou mansionn sa. Ok? La, mo servi li direkteman. Mo gagn 4 plus or minus root de 12. 16 moins 4, se 12. Divided by 2, mo gagn 4 plus or minus root de 4 times 3, divided by 2. Sa 4 la, mo kapav met li outside the root. E la, li pou vinn 2. La, 4 plus or minus 2 root de 3. E 4 divided by 2 vinn 2. 2 divided by 2 vinn 1. E vinn 2 plus or minus root de 3. Savedir x to the power of half, parski alpha est égal à root de x is equal to 2 plus or minus root de 3. E kan x to the power of half est égal à 2 plus root de 3, x est égal à, mo multiply sa de la ansam, mo square li, mo pou gagn 7 plus 4 root de 3. Kan x est égal à 2 minus root de 3, mo pou gagn 7 minus 4 root de 3. Savedir x est égal à 7 plus or minus 4 root de 3. E la, bizin konprann zafer. E nou bizin verifie ke, premierman, f of x for x greater than 0. Eski sa expresion la greater than 0? Yes. Eski sa expresion la greater than 0? E nou servi nou kalkilatris pou nou gete, e vreman li greater than 0, savedir sa osi enn valid answer, sa osi enn valid answer, lakoz sa mo met sa plus or minus la. Par kont, si sa ti less than 0, e lerla mo ti bizin eliminate the answer, mo pou dir li inadmissible. Inposib pou nou pran sa kom enn valer. Lerla, mo bizin dir ke e, dan sa ka la, mo dir e est égal à 7. Premierman, A, B and C are integers. Ok? E mem li plus or minus, mo kapav dir ke B is equal to plus or minus 4, parski minus 4 also is an integer, and C is equal to 3. Si mo pa met sa minus la, mo les li plus mem, oubien mo rat enn sa bann zafer la, e plus or minus, e mo pou perdi pwin. Mo pou perdi pwin. Ok. Deziem parti, given that f of x is equivalent to g of hx, se enn composite function, find the values of m and n. Bon, la, mo'nn reekrir, hein. Kot sa ete? G of x se mx square plus n, x greater or equal to minus 2, h of x se root de x minus 2, x greater than 0. Bon, seki mo bizin fer, mo bizin trouv an expression for the composite function g of hx. Ok? E la, mo ena zis pou ranplas sa x square la par hx to the square. E savedir root de x minus 2. Mo gagn sa. E la, mo expand sa. Mo gagn m into root de x to the square, x minus 4 root x plus 4 plus de n. Ok? E lerla, mo multiply, savedir mo gagn mx minus 4m root de x plus 4m plus n. E fx, mo trouve ki mansione lao, est égal à x minus 4 root de x plus 1. E la, mo compare coefficient. Mo trouve ke coefficient of x, m is equal to 1. Coefficient of, bon, pena okenn problem. Si m est égal à 1, 4 times 1 root x is equal to 4 root x. 4m plus n is equal to 1, m deza est égal à 1, nou fini trouve isi. Savedir n est égal à n retir 4 fwa 1, n est égal à moins 3. Ok. E la, mo gagn sa 4 pwin la. Mintnan, oktob, novam 2021, kestion nimero 8. Kestion 8. A. Express minus 3x square plus 12x plus 2 in the form of minus 3x minus a to the square plus b, where a and b are constants. E ankor enn fwa, e completing the square. Bon, la, premie zafer, nou pou bizin take 3. Isi ek isi, outside. Savedir mo gagn minus 3 into x square minus 4x, an bracket, plus 2. E lerla, mo complete the square for this, e mo diviz sa par 2, mo gagn 2, to the square vinn 4, savedir mo azout 0, 4 minus 4, e sa se enn perfect square, e mo gagn x minus 2 to the square, minus 4 plus 2, e mo fini express li in this form. Non, mo pa ankor express li in this form. Savedir, lerla, mo pran sa minus 3 la, mo multiply here, e mo multiply here also, mo gagn minus 3 into x minus 2 to the square, minus 3 times minus 4, mo gagn plus 12, plus 2, sa vinn 14, e la mo gagn minus 3 times x minus 2 to the square, e plus 14. Mo pa ti bizin met sa bracket la, la. Ok. On efface sa la. Efface sa. Minus 3. Minus 3. Savedir mo gagn 2 pwin. E la, li demann, the one, one function f is defined by f is defined such that all x maps onto minus 3x square plus 12x plus 2 for x less or equal to k. State the largest possible value of the constant k. E mo'nn fini fer sa. F of x is equal to minus 3 into x minus 2 to the square plus 14. E mo kone ke sa, se enn expression, enn quadratic expression, e in the completed square form, e mo kone ki ena enn maximum value, parski the coefficient of x square is negative, li pou ena enn maximum value occurring at x is equal to 2 and y is equal to 14. Ok? Savedir la, mo bizin explike. Ayla. Mo ena li la. Ok, mo ena enn graf la, e sa graf la, bon, si zot kapav desinn li, bon, pou mwa, li not included in answer, li only for analysis purposes. Ok, savedir, mo ena enn graf koumsa. Nou get graf la, li koumsa, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Ok? E si mo pou rod so inverse function, savedir, mo pou reflect li in the line y is equal to x. E lerla, si graf la koumsa, li pou vinn dan sa form la, inpe dan sa form la, mo panse, dan sa form la, enn zafer koumsa. E mo krwar mo ena li la, si mo pa tronpe, hein. Wi, vwala, vwala, vwala. Mo ena li la. E savedir sa, se the function, isi la. Sa, se the line y is equal to x. E sa, se the reflected part de tousala. Ok? E si mo pe reflect koumsa, e lerla, li vinn enn one to many. Savedir the inverse function cannot be one to many. Li bizin selman enn one to one. Savedir, lerla, mo function, sa parti la, ziska la, for x less, so la, 2 and 14, for x less or equal to 2, mo kapav dir ki li pou ena enn inverse function. Si x pli gran ki 2, savedir li pou vinn koumsa, e la, so inverse pa pou one to one, ok? Li pa pou ena inverse, savedir, so reflection in the line y is equal to x, li pa pou one to one, e lerla, li pa pou ena inverse function, li pa enn one one function, ok? One one function, se sa expression ki dir nou la, for x less or equal to 2. E si nou get li la, savedir, si mo eliminn sa, si mo eliminn sa, e lerla mo gagn sa parti la ziska la, so inverse se sa. Parski inn reflekte in the line y is equal to x. Ok. Sa se lanaliz. Savedir, f of x has a maximum value at 2, 4. Therefore, k is equal to 2 for a one one function to exist. X bizin less or equal to 2. It is now given that k is equal to minus 1. K is equal to minus 1. Savedir la, enn minit. K is equal to minus 1. When x is equal to minus 1, savedir mo ranplas minus 1 ladan, mo pou gagn f of x is equal to minus 13. Ok, savedir isi la, sa parti la. Sa parti la, sa parti la pa existe dan mo, sa parti la pa pou existe dan mo function, savedir zis sa parti la, pran depi isi, li ale mem anba, e sa, mo pou bizin reflekte li dan, in the line y is equal to x. Ok? E la, li dir mwa, find the range of f. The range of f, savedir, e li pou less or equal to minus 13. Li pou less or equal to minus 13. sa parti lao la pa pou existe. Ok. E li dir mwa, find an expression for f inverse of x. E la, mo bizin let y is equal to fx est égal à sa expresion la. Lerla mo trouv x as a subject of formula. Savedir isi se y minus 14 is equal to minus 3 times x minus 2 to the square. E la, mo gagn y minus 14 over minus 3 is equal to x minus 2 to the square. X minus 2 is equal to plus or minus root de 14 minus y over 3. X is equal to 2 plus or minus root de 14 minus y over 3. E f inverse of x, la, get bien la, hein. La, nou bizin konpran ke mo ena, kan mo fer the expression for x, mo gagn sa. Ok? E mwa, mo fer enn erer la. Mo ti met sa y. Mo ti met sa x, pardon. E la, mo bizin interchange y and x, savedir y est égal à 2 plus or minus root de 14 minus x over 3. Selman f inverse of x, mo pou bizin elimine enn zafer ladan, parski kifer? Kifer? E tou sinpleman, si mo pran depi isi, 13, 10, 11, 12, 13, la, kot li ete la? Non. Vwala. 13, se la. Par la, par la, ok. Si mo pou reflekte li, li pou vinn la. Pou fer so inverse, vwala. Sa pwin la, li pou vinn la. Ok? Savedir, the range of f inverse of x. The range, mo bien dir la. Wi. F inverse of x, the range of f inverse of x, la. Li pran depi la, f inverse of x, sa parti la pa pou ena, li pou pran depi la, li pou ale mem, savedir, isi, si li 13, kot li 13, negatif 1, 13, isi, li pou negatif 13 mwins 1, savedir, the range of f inverse of x, li pou less or equal to minus 1. Li pou enn negative value. E si enn negative value, mo pa kapav met pozitiv la, mo bizin elimine the positive sign. Positive sign is eliminated since the range of f inverse is equal to the domain of f. That is, f inverse of x is less or equal to minus 1. E li posib ki ena bann zelev pa pe konpran seki mo pe explike la. Tou sinpleman parski zot pa ena labaz, e pou zot gagn labaz, zot bizin al lor mo playlist e al rod lesson 1, 2 and 3 for the functions. Ok? E la, zot pou gagn labaz pou konpran seki mo pe dir la, hein? Ok. The result of translating the graph of y is equal to fx by the translation vector minus 3 over 1 is a graph y is equal to gx. Express gx in the form px square plus qx plus r, where p, q and r are constant. Ok, y is equal to fx, se minus 3 x minus 2 to the square plus 14. G of x translated of this, translation of this part by the vector minus 3 over 1. Savedir, si mo met minus 3 la, mo ranplas x par x plus 3. E si mo met 1 la, mo azout 1 ek the whole expression. Ok, savedir minus 3, x plus 3 minus 2 to the square, plus 14 plus 1, sa vinn plus 15. A linteryer, li pou vinn x square. Non, x plus 3 minus 2, li vinn x plus 1 to the square. Ok? E li dir mwa express in the form px square plus qx plus r, mo expand li, x square plus 2x plus 1, ok? Minus 3x square, minus 6x, minus 3, plus 15, li vinn plus 12. Maintenant, May, June 2021. Functions f and g are defined as follows. F of x is equal to x minus 2 to the square minus 4 for x greater or equal to 2. G of x is equal to a of x plus 2 for x element of R, where a is a constant. State, pardon, the range of f. E tou sinpleman, mo rod f of 2, avek 2 minus 2 vinn 0, minus 4, savedir the range of f, se f of x greater than or equal to minus 4. Mo gagn mo enn pwin. Find f inverse of x, savedir mo dir let y is equal to sa expresion la, lerla mo rod x in terms of y, lerla mo interchange y and x, e lerla mo rod f inverse of x. Savedir la, mo dir let y is equal to fx is equal to x minus 2 to the square minus 4. Mo gagn x minus 2 to the square is equal to y plus 4. X minus 2 is equal to plus or minus root de y plus 4. X is equal to 2 plus or minus root de y plus 4. E lerla, mo gagn y est égal à, mo interchange x and y. Y is equal to 2 plus or minus x plus 4. Me selman f inverse de x, mo elimine the negative part. Kifer? As the domain of f is positive, it cannot be negative. Ok? E nou dir mwa, the domain of f is x greater than or equal to 2. The domain of f is positive, savedir mo eliminate the negative part. Parti C, given that a is equal to minus 5 over 3, solve the equation f of x is equal to g of x. F of x, se sa. X minus 2 to the square minus 4. G of x est égal à ax plus 2. Mo get enn kou, sa vremem mo nek pa. Bon, ax plus 2. E, inn dir mwa, a is equal to minus 5 over 3. Savedir, x minus 2 to the square minus 4 is equal to ax plus 2 is equal to minus 5 over 3x plus 2. E mo gagn x square, mo avoy sa isi, mo pou gagn minus 7 over 3, mo avoy sa isi, mo gagn minus 2 est égal à 0, e mo gagn 3x square minus 7x minus 6 est égal à 0. E dan sa ka la, mo pa bizin servi quadratic formula, mo resi trouv li direkteman. Savedir mo gagn 3x plus 2 times x minus 3 est égal à 0. Savedir x est égal à minus 2 over 3, and x, or x est égal à 3. Me, the domain of f, ankor enn fwa, nou repran sa valer, li pozitif, savedir x pa kapav negatif. Me par kont, sa la, li respekte the domain of f, e x est égal à 3 is the only solution. Mintnan, katriem, 5 pwin sa. E sa, se enn double composite function. G of g f inverse. Savedir, sa se enn first composite function, lerla, sa se enn composite function of a composite function. 12 est égal à 62. Find the possible values of a. G, se sa. F inverse, mo ti kalkile taler la, se 2 plus root de x plus 4. G of f inverse. Bon, mo ti kapav dir g of f inverse de 12. Mo ranplas 12 direkteman ladan, hein. Mo pa'nn fer sa, mwa. Li ti pli sinp. Wi, aster la, mo pe remark sa. Ok. Mwa, mo'nn fer li koumsa. A f inverse plus 2. A, mo ranplas sa par f inverse. E, ant bracket, 2 plus root de x plus 4 plus 2. E mo'nn expand li, mo gagn 2a plus a root de x plus 4 plus 2. E la, g of g f inverse, savedir mo ranplas x la par sa expresion la. Mo pou gagn a times sa expresion la, plus 2. E lerla mo expand, mo pou gagn 2a square plus x square root de x plus 4 plus 2a plus 2. E lerla mo gagn, mo ranplas sa x la par 16, li mwa 16 lao. 16, 12. Non, par 12. X par 12, li vinn root de 16, sa pou vinn 4 lerla. E lerla mo gagn enn expresion 6x square plus 2a plus 2. E li dir mwa est égal à 62. E lerla mo gagn 6a square plus 2a plus 2 est égal à 62. 3a square plus a plus 1 est égal à 61. 3 square plus a minus 60 est égal à 0. E bon la, hein? Non, non, non. Non, mo'nn fer enn erer par la, non? 6 a square. Ou trouve, mwa, si mo pa infaib, si mo pe fer bann erer koumsa, e pou lemoman, li pa grav, e avek lapratik, avek lakonsantrasion, zot pou bizin eliminn sa bann erer la. Trouve? Se pa enn kestion zot pa konpran matematik, zot fer bann erer koumsa, se sinpleman enn kestion de konsantrasion, de vizilans. Ok? Matematik, avan tou, nou bizin konpran lateori. Lerla, nou bizin pratike. E lerla, anmemtan, nou bizin konsantre e vizilan pou nou pa fer bann erer. Parski li fasil fer erer, hein? Ok. 6 a square plus 2 a minus 60 est égal à 0. La, mo gagn 3 a square plus a minus 30. Mo diviz tousala par 2. 3 a square plus a minus 30 est égal à 0. E la, mo servi zot quadratic formula. Mo gagn a est égal à minus 10 over 3 ou a est égal à 3. Ok. Inn dir mwa isi, find the possible values. Savedir mo bizin de valer. More than one value. Mem lane. Ou trouve dan enn lane, souvan nou pe gagn de kestion. Mem lane, e li dir mwa, kot mo'nn arive? Mwa, mo pa kone kot mo'nn arive. Wi, kestion 7. Deziem kestion. Functions f and g are defined as follows. F of x est égal à x square plus 2x plus 3. G of x est égal à 2x plus 1. For x less or equal to minus 1, for x greater or equal to minus 1. Express f of x in the form of x plus a to the square plus b. Ankor enn fwa, completing the square. Ok? E mo'nn complete the square, mo'nn gagn sa. Mo pa krwar mo bizin explik sa. Video la pou vinn tro long la, hein? E lerla, state the range of f, isi, inn dir x less or equal to minus 1. F of minus 1, mo met minus 1 ladan, mo pou gagn 2. E la, bizin fer atansion, fasil fer erer la, hein. F of minus 1, lakoz sa less la, nou ena linpresion ke f of x pou less, me anfet, non. Range of f, se f of x greater or equal to 2. Parski si mo met minus 1 isi, mo met minus 2. Minus 2 plus 1, li pou vinn minus 1 to the square, li vinn 1, 1 plus 2 vinn 3. E nou trouve ke pli x pe vini, pe vinn negatif, pli f pe increase. Savedir, f of x, the range of f, f of x greater or equal to 2, 2 nou gagn isi. Find an expression for f inverse of x. E la, mo dir let y est égal à sa expresion la, e lerla, mo rod x in terms of y, mo pou gagn, biensir, mo pou gagn enn plus or minus la, parski enn x square, hein. E lerla, mo interchange x and y, y est égal à minus 1 plus or minus root de x minus 2. Me selman, since the domain of f is negative, x less or equal to minus 1, se so domain, savedir the range of f inverse also bizin negative, e mo eliminn the positive sign isi. F inverse of x, se minus 1 over minus 1 minus root de x minus 2. E sa, mo bizin sanze. Azordi, mo krwar se Voilà. Mo bizin sanze, azordi, se le 19. 2. Ok. E zot pe trouve bann kestion la, mo pa kapav dir li difisil, me selman fasil fer erer, fasil perdi pwin. Ok? E zelev ki'nn konpran lateori e bizin fer pratik, e mwa, mo trouve bann pratik ki bizin fer, Zot pran zot liv, pe inport ki liv zot ena, zot textbook, zot fer bann nimero. Zot pa pou kapav fer tou nimero, sa ki so problem, ena tro boukou kestion, ok? E zot fer bann kestion de baz pou zot konpran bann baz la, epi zot al ver bann past papers. E mo panse zot pou bizin aste enn past papers, topic wise. Mo pa kone par ki oter, et cetera. Mo pa konn sa bann zafer la, mwa. Ok, mwa, mo pe pran depi internet, mo pe cut and paste. Ok? E la, zot fer bann topic question, e sa bann kalite kestion la pou gagne. Ok. Sa ve dir solve the equation g of fx is equal to 13. Bon, g of fx se 2x plus 1. Inn dir mwa lao la. Kot li ete? G of x se 2x plus 1. G of fx se 2fx plus 1. Mo ranplas sa fx la par x square plus 2x plus 3. X square plus 2x plus 3. Ok? E lerla mo pou gagn 2x square plus 4x plus 2x square plus 4x plus 6 plus 1, 2x square plus 4x plus 7. E sa est égal à 13. Mo pran 13, mo avoy isi, mo gagn minus 6. E la, mo kapav diviz tou par everything by 2. Li vinn x square plus 2x minus 3 est égal à 0. E mo factorize x plus 3 into x minus 1 est égal à 0. X est égal à minus 3 or x is equal to 1. Me x cannot be equal to 1, as the domain of f is negative. Sa ve dir, the only solution, se x minus 3. Mintnan, sa ve dir, mo fini fer sa sis papie la, ok? Sa ve dir 2022 a 2021, e novam, zin, mars, e novam, zin, mars de 2021 osi. E mintnan, bon, mo ti koumanse ek sa, lakoz sa, normalman, mo pa pou fer dan bann prosin kestion sur bann topic question, me la, mo fini fer li, e mo get enn kou ki mo fer. E October, November 2020, kestion 11, the functions f and g are defined by f of x equal to x square plus 3, g of x equal to 2x plus 1. Bon, pou sa bann domain la, find an expression for fg of x. Sa ve dir, mo pran f of x, mo ranplas x isi par g of x. La. Ok? Sa ve dir g of x to the square plus 3, 2x plus 1 to the square plus 3, e mo gagn sa valer la, 4x square plus 4x plus 7. E la, li dir mwa find an expression for fg inverse of x and state the domain of fg inverse. Bon, mo kone fg of x se sa. Ok? E lerla mo dir let y est égal à 4x square plus 4x plus 4. E la ki mo fer? Mo interchange x and y direkteman. Mo gagn drwa fer sa? Ok. Mo panse mo bizin fer li bien. Normalman, mo ti bizin trouv x in terms of y, lerla mo interchange x and y. Bon, pa grav. Mo interchange x and y, e lerla mo gagn 4y square plus 4y plus 7 is equal to x. Ok? Lerla mo fer, mo complete the square here. Sa ve dir 2y plus 1 to the square plus 3. Sa ve dir, si mo fer, mo get enn kou, ki mo fer? 2y plus 1 to the square is equal to 4y square plus 4y plus 1. Kouma mo fer sa? Li bon mem sa? Li bon, hein? Kouma inn vinn koumsa, mwa, mo pa kone. Ofe, ofe, mo fer enn erer, ofe, mo fer enn erer, dezole, e mo pe get sa la, e lerer est ici. Ok? E mo ti kapav, parfwa, vwala. Sa se larepons, mo anvi expand li parski li dir mwa, Find expression for f of g of x, mo ti kapav les li koumsa, mo ti bizin les li koumsa. Mo fer mo malin, mo expand li, be la, li vinn 4x square plus twice the product of this, 4x plus 1. Ok? E la, mo perdi mo pwin. Li vinn plus 4 la. Plus 4. Plus 3, savedir 1 plus 4. E si mo anvi complete the square, savedir 4x square. Ok. Bon la. Ok. Me ofet, mo pa bizin met sa, mo pa bizin met sa, mo pa fatig mwa ek sa bann zafer la. The answer la, pa konplik lesoz, li sufficient isi. Ok? 2x plus 1 to the square plus 3. E la, f of gx, mo pa servi sa. Mo pa servi sa. Ok, f of gx, savedir mo pou gagn 2x plus 1 to the square plus 3. 2x plus 1 to the square plus 3. E la, mo dir let y est égal à 2x plus 1 to the square plus 3. Ok? E la, mo interchange x and y, mo fer li koumsa. Mo ti kapav fer li enn lot fason. Ok? Mo les, mo fer mwa consistent to everything. Mo efas tousala. Tousala, e mo refer li. Ok? Savedir, mo pa bizin interchange x and y. Parski mo dir zot fer, pou marse li, me nou find y est égal à sa. Nou bizin make x the subject of formula. Nou consistent ar everything ki nou fer avan. Pou nou pa fer konfizion, nou pran enn sel metod e nou pratik sa metod la e lerla nou pena swa pou fer e ki nou pou fer, swa enn metod, swa lot metod. Ok? Savedir, mo pou gagn 2x plus 1 to the square is equal to y minus 3. 2x plus 1 est égal à square root de y minus 3. Traver. Savedir la, mo gagn 2x is equal to plus or minus, bien sir, isi, e minus 1 plus or minus square root, ki fer traver, ha? Y minus 3, e mo gagn x is equal to minus 1 plus or minus square root de y minus 3 divided by 2. Divided by 2. Ok. Me selman, me selman, savedir, lerla mo fer, mo interchange x and y. Mo gagn y est égal à minus 1 plus or minus root de x minus 3 divided by 2. Ok? E la, mo ena de posibilite, f inverse of x, eski est égal à minus 1 plus or minus de sa, e kouma mo pou konn sa? E mo rod f g inverse, pardon, hein. F g inverse of x. Ok? E lerla, mo bizin rod enn expression for this, e ladan mo pou bizin eliminn enn. Eliminn enn, savedir ki mo pou elimine, pozitif ou negatif. E la, sa, mo ti bizin delete sa. Ok? Mo dir, to avoid mistakes, always draw mapping diagrams as follows. Savedir la, draw sa dan enn ti kwin oubien lor papie si ou ena plas. Ok? X is mapped onto g of x, parski nou pou fer g of x first, fg, imazinn bien la, expression fg, mo pou gagn 2x plus 1, e la, g of x is mapped onto fg of x, li vinn 2x plus 1 to the square plus 3. Bon, ladan nou domain of g, x greater than minus half, inn dir mwa lao. Ok? E nou range of g, nou range of g, e nou ena zis pou gete ladan, find expression, savedir mo met minus half ladan, li vinn minus 2 times minus half plus 1, li pou vinn, minus 1 plus 1 vinn 0. Nou range of g, li pou pli gran ki 0. E nou domain of f, li dir mwa pli gran ki 0, savedir li pe respekte, li enn subset de sa. Ok? E la, mo range of f, mo ranplas 0, savedir sa, sa x la la, sa pou vinn 0. Ok? E sa pou res 3, savedir mo range of, pa f sa, sorry. Draw. Range of fg. Range of fg, fg of x greater than 3. Bon. Savedir la, nou pou map direk laba. Sa se the domain, sa se the range of fg. Ok? E kan mo pou fer fg inverse, sa se the domain e sa se the range. Ok. Savedir the domain is positive. Ok, fg inverse. And the range is greater than minus half. Ok. Parski pou li greater than minus half, li pa kapav ena negatif la. Ok? Li pa gagn drwa ena negatif la, savedir mo pou bizin eliminn li, la mo pou dir fg inverse est égal à minus 1 plus root de x minus 3 divided by 2. Mo eliminn li. Ok? E mo espere zot inn konpran. Bon, mo ti fer li enn lot metod. Normalman, pa ti ena erer dan the final result, parski mo ti pran sa expresion la, mwa, mo pa'nn pran sa expresion ki mo ti fer o koumansman ti erone la, ok? E lakoz sa pa ti ena erer in the final answer, me ti ena erer in the intermediate step. Ok. Bon. E samem ki mo'nn explike isi, now we obtain minus 1 plus or minus root de x square minus 3 over 2. But from diagram, the range of fg inverse is greater than minus half and the domain is greater than 3. E therefore, negative sign eliminated. Ok. E la, mwa, mo'nn ekrir the domain of fg inverse x greater than 3. Pa ekrir sa. Inn dir ekrir sa. Inn dir state the domain. Inn dir state the domain. Si pa dir state the domain, ou pa ekrir, e ou kapav fer erer. Me la, inn dir state the domain, lakoz sa mo'nn ekrir li. Bon, epi, mo ena enn dernie kestion. Mo krwar enn dernie kestion la. Ok. E depi enn specimen paper de 2020, e parski le syllabus, kan le syllabus sanze, Cambridge mem donn enn specimen paper. Functions f and g are defined. Functions f and g are defined. F of x equal to 3x plus 2, g of x equal to 4x minus 12. Solve the equation f inverse of x equal to g of fx. Premie kestion, nou find f inverse of x. Nou servi the method, kouma nou abitie servi, e let y est égal à sa, lerla nou rod, to make y, let y equal to 3x plus 2 to make, e mwa, mo fini interchange. Ok. Ok. E sa osi, se enn metod, bon, bann avan la, mo ti pe make x the subject of formula, apre mo interchange, isi mo interchange, and mo make y the subject of formula, e la, mo fini gagn li direkteman, e la, mo gagn f inverse, e al verifie li, zot pou trouve li parey. Ok, f inverse, se x, e of x, se x minus 2 over 3, x element of R. Ok. G of fx, mo pran, sa se fx, sa se g of x. Mo ranplas x by fx here. Savedir mo gagn 4fx minus 12, mo gagn 4 into 3x plus 2 minus 12, e mo gagn 12x plus 8 minus 12, mo gagn 12x minus 4. E kan f inverse equal to g of fx, mo gagn x minus 2 is equal to 12x minus 4. Ok? E la, mo gagn x minus 2 is equal to 36x minus 12. Mo gagn, lerla, mo pran sa x la, mo avoy isi, mo gagn 35x is equal to, sa minus 12 la vinn la, is equal to 10, x is equal to 10 lor 35 est égal à 2 lor 7. Mo gagn sa repons ki'nn dir mwa la, ki'nn demande la. Solve the equation. X est égal à 2 sur 7. The curve y is equal to x square, dan sa specimen paper la mem. X square plus 3x plus 4 is translated by the vector 2, 0. Find and simplify the equation of the translated curve. E la, seki mo bizin fer, mo bizin, tou sinpleman, mo ranplas x par x minus 2. E mo'nn explik sa la, nou pa bizin explike dan larepons. Sa se enn explikasion, hein. Mo ranplas sa par x minus 2 e mo solve, e mo expand li, e mo pou gagn x square minus x plus 2, se the answer. The graph y is equal to fx is transformed to the graph of y is equal to 3 times f of minus x. Describe fully the two single transformations which have been combined to give the resulting transformation. Premie kiksoz, sa se enn reflection in the f of minus x, enn reflection in the y-axis, in the y-axis, e sa se enn stretch parallel to the y-axis mem, ok, along the x-axis, parallel to the y-axis, factor 3, scale factor 3, is a combination of the above two transformation. Dan mem specimen paper, get sa specimen paper la, mo gagn enn kestion. Mo bliye, mo krwar kestion nimero 2 sa, mo pa'nn ekrir li la. E la, mo gagn kestion nimero 5. E la, mo gagn kestion nimero 11. The function f is defined, f of x is equal to x square plus ax plus b, a and b are constant. It is given that a is equal to 6 and b is equal to minus 8. Find the range of f. Savedir, given f of x est égal à x square plus 6x minus 8. Kifer mo met plus 8? Sa area la. Isi, mo met minus 8, isi, mo met plus 8. Enn problem de vizion, hein? Minus 8. To obtain the range of f, it is required to do the completing square process. x square plus 6x plus 6 over 2 to the square minus 6 over 2 to the square minus 8, x square plus 6x plus 9 minus 9 minus 8, x square, x plus 3 to the square, sa se x plus 3 to the square minus 8, minus 17, minus 9 minus 8 vinn minus 17. E lerla, mo trouve ke, bon, puisque the coefficient of x square se pozitif, lerla, the graph, li dan sa form la. E mo ena enn minimum point at minus 3 and minus 17. Ok? Savedir, the range of f, sa se minus 17 la, the y value, li tousala, ok? F of x greater than minus 17. Ok, mo'nn desinn li la e mo'nn montre zot. E la, mo terminn laleson. Bon, ti ena enn ti konfizion. Bon, mwa, mo ti fer enn erer isi. Bon, dan mo answer pa ti ena erer. Ok. Dan mo answer pa ti ena erer, me dan mo intermediate step ti ena enn ti erer, parski mo ti fer enn erer isi, mo'nn rod expand sa e mo'nn mal expand li. Ok? Mo ti bizin pa expand li. Ok? Pa fer anplis. Ok? Se bann erer ki ninport kisannla kapav fer. E mwa osi, mo pa infalib. Ok? E normalman, pou fer the inverse, dan tou bann kestion, dan bann teori tou, mo'nn dir, nou let y is equal to fx, lerla nou find x in terms of y, lerla nou interchange x and y. Bon, me selman bann dernie kestion la, mo'nn fer li enn lot fason, savedir mo interchange x and y avan, lerla mo'nn rod y as the subject of formula. Sa ki mo'nn fer. Kot li ete sa, mo montre zot li. Oh, isi la. Savedir la, mo interchange x and y avan, lerla mo'nn rod y as the subject of formula, lerla mo'nn dir y is equal to f inverse. Bon, biensir, ena bann kondision ki bizin respekte. Ok? Normalman, dan mo bann explikasion, mo'nn dir, nou find x. Nou make x the subject of formula first, lerla nou ranplase, me anfet, li mem zafer li, ok? Li mem zafer, e toulede pou gagn mem repons. E la, mo pou aret le partaz. Stop the share. E se enn long video. E kalkile si mo ti fer pou le 5 ane, e dernie zane, e li pa ti pou fini aster la, li ti pou double letan, ok? Mwa, mo pa kone konbien letan inn pran, me mo panse inn pran plis ki 1 er-d-tan, oubien preske 1 er-d-tan, ok? E zot ki zot bizin fer, e zot swiv sa, ok? E zot kapav, lerla, eseye fer bann nimero la, bann exersis la par zot mem, e gete si pa zot gagn larepons. Ok? Mo dir zot orevwar e a la prosenn video.